Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi Bapak Ibu sekalian. Perkenalkan, saya Leni dari tim promosi kesehatan rumah sakit bersama rekan saya Pak Bembi. Pada kesempatan ini kami bersama dari ruangan Rambang akan memberikan informasi tentang kesehatan. Sebelumnya kita sapa dulu yang kami hormati Bapak Ibu sekalian, yang kami hormati Pak Ruangan, Ibu Siska, selaku ruang Bu, maju dikit Bu, ya. Dan narasumber kita Shanita Nur Rahmadani. Biasa panggil Dita ya? Anin. Pasti sudah kenal Bu ya? Sudah. Baiklah, pada kesempatan kali ini kita akan memberikan informasi tentang cegah penularan penyakit dengan etika batuk yang benar. Nah, tadi kan berhubungan dengan yang penyakit yang jauh tadi, ya. Nah, maka dari itu dari ruangan ini akan memberikan informasi itu agar memutuskan kontak dan penyakit itu tidak nyebar kemana-mana. Baiklah, pada kesempatan ini Ibu Dita kami silakan untuk menyampaikan materinya. Baik, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Selamat pagi Bapak Ibu. Apa kabarnya pagi ini? Alhamdulillah. Baik, terima kasih sebelumnya di sela-sela kesibukannya menunggu pasien Bapak Ibu ya menyempatkan diri untuk belajar bersama tentang cegah penularan penyakit dengan etika batuk yang benar. Baik, sebelumnya perkenalkan saya Shanita Nur Rahmadani, biasa dipanggil Anin atau boleh dipanggil Suster Anin ya. Baik, langsung saja kita masuk ke materi. Batuk. Kita pasti sudah pernah dan sering mendengar istilah batuk Bapak Ibu ya. Dan kemungkinan kita pernah mengalami batuk. Definisi atau pengertian batuk sendiri yaitu upaya pertahanan tubuh secara alamiah untuk membuang sekresi mukus yang berlebihan di saluran nafas, ataupun kalau ada benda asing di dalam saluran pernapasan kita, muncul refleks batuk tersebut. Penyebab batuk bisa bermacam-macam Bapak Ibu ya. Pertama, rangsangan selaput lendir saluran nafas, radang pada saluran pernapasan, debu atau polusi. Kemudian bisa juga merupakan suatu proses penyakit seperti tuberkulosis paru, asma, dan kanker paru. Nah, etika batuk yang benar. Sebelumnya Bapak Ibu sudah pernah dengar atau mempraktekkan etika batuk yang benar? Ada yang sudah pernah Bapak? Kalau kami biasanya kayak ini. Tutup pakai tangan. Baju. Pakai baju. Nah, kita bahas sedikit Bapak Ibu ya, etika batuk yang benar. Tujuan etika batuk atau biasa disebut dengan cara batuk yang baik dan benar. Tujuannya untuk mencegah penyebaran suatu penyakit secara luas melalui udara bebas. Jadi pas kita batuk kan keluar partikel-partikel kecil, entah itu bakteri atau virus. Nah, bakteri atau virus itu kan kecil. Kalau kita tidak melakukan batuk yang baik dan benar, virus dan bakteri tersebut bisa jadi menyebar lewat udara. Selanjutnya, dengan batuk yang baik dan benar, kita bisa membuat nyaman orang di sekitar kita. Contohnya, misal orang di sekitar ibu bapak ada yang batuk, terus menghadap ke ibu bapak, apakah bapak ibu terasa nyaman? Nah, maka dari itu kita harus membiasakan batuk yang baik dan benar. Nah, cara batuk yang baik dan benar, pertama, tutup hidung dan mulut menggunakan tisu atau lengan dalam baju. Misal kalau ada tisu, kita tutup mulut dan hidung sekaligus. Nah, kan kalau tidak ada tisu, menggunakan lengan baju bagian dalam, bukan pakai tangan. Lengan baju.
Ya. Setelah menggunakan tisu, buang tisu tersebut ke tempat sampah. Setelah itu cuci tangan menggunakan air bersih dan sabun atau menggunakan cairan berbasis alkohol atau hand rub yang biasa ada di tempat tidur kan Bu ya. Nah, seperti ini. Dengan bajunya ganti bajunya. Ganti. Lalu dianjurkan untuk menggunakan masker. Ya udah pakai. Nah, ini ada video animasi. Anda sedang batuk atau bersin? Tahukah Anda bahwa saat ini Anda berpotensi menyebabkan ribuan hingga jutaan kuman ke udara? Anda dapat mencegahnya dengan mengikuti etika batuk yang benar berikut ini. Saat Anda batuk atau bersin, selalu gunakan tisu atau sapu tangan untuk menutup mulut dan hidung. Jika tidak ada tisu atau sapu tangan, gunakan lengan bagian dalam, bukan telapak tangan. Gunakan masker yang menutup hidung dan mulut selama Anda batuk dan bersin. Buanglah tisu setelah digunakan ke dalam tempat sampah. Cuci tangan Anda segera dengan air mengalir dan sabun atau bersihkan dengan alkohol hand rub. Jangan membuang ludah atau dahak di sembarang tempat. Dengan menjalankan etika batuk ini, maka kamu ikut membantu untuk mengendalikan infeksi di sekitar kita. Baik, selanjutnya setelah kita mempelajari tentang etika batuk yang benar, salah satunya tadi mencuci tangan. Nah, karena sangat penting, kita review kembali Bu ya, Ibu Bapak ya. Kita praktekkan sama-sama ya. Pertama, kalau menggunakan sabun dan air mengalir, waktunya itu 40 sampai 60 detik. Kalau menggunakan hand rub atau cairan berbasis alkohol, waktunya 20 sampai 40 detik. Untuk langkah-langkahnya tetap sama Bapak Ibu ya. Yang pertama, kita ambil alkohol dan sabun secukupnya. Lalu putar ke seluruh telapak tangan. Selanjutnya, gosok ke punggung tangan bagian kanan dan kiri. Selanjutnya, gosok sela-sela jari. Lalu putar seperti mengunci tangannya. Yang kayak tempat ya. Putar ibu jari kanan dan kiri. Selanjutnya, ujung-ujung jari kanan dan kiri. Sampai kuku-kukunya juga bersih. Selesai. Kalau dengan menggunakan sabun dan air mengalir, setelah langkah ke-6 kita bilas pakai air. Langkah-langkahnya sama Ibu Bapak. Ulang lagi menggunakan air. Jadi waktunya 40 sampai 60 detik. Oke, selanjutnya kebiasaan batuk yang salah. Yang pertama, tidak menutup mulut saat batuk dan bersin di tempat umum. Lalu tidak mencuci tangan, membuang ludah di sembarang tempat, membuang atau meletakkan tisu di sembarang tempat, lalu tidak menggunakan masker saat batuk. Kesimpulannya, kebiasaan batuk yang baik dan benar dapat mencegah penyebaran suatu penyakit secara luas melalui udara. Jadi mulai dari kita sendiri, biasakan untuk melakukan batuk yang baik dan benar untuk kenyamanan kita bersama. Baik, mungkin itu saja yang dapat saya sampaikan pada hari ini. Saya kembalikan ke moderator. Terima kasih Mbak atas penyampaian materinya.
Nah, di sini kita buka sesi tanya jawab. Yang nggak ngerti tadi yang bertanya, nyelo nggak apa-apa. Nah, sekarang kita bukanya sesi tanya jawab. Kalau ada yang nggak bertanya, kami silakan. Nanti ada kuis yang bisa menjawab, dapat voucher untuk 3 pemenang. Yang bisa jawab, Sebelahnya. Nah, ada yang bertanya tak? Nanti. Nah, coba. Misalnya pakai masker kan Bu, kan pilek ya. Berarti di dalam itulah kan kita punya batuk atau jadi macam mana apa nak langsung buang, ganti yang macam mana? Gimana suster? Pakai masker kan? Jadi yo ibu ini pakai masker, yo bersin, yo batuk. Iya. Aku nak langsung buang, apa cak mano? Apa ada batas waktunya? Apa cak mano? Sekarang lagi terus nyari uang. Wah, iya kan kita kan Jawab. ada Ada apa? Iya. Masker. Baik, terima kasih atas pertanyaannya, bagus sekali Bu ya. Kalau menggunakan masker, kalau maskernya sudah basah, langsung kita ganti Bapak Ibu ya. Kalau sampai basahnya baru diganti. Kalau kita langsung Yang peludah di dalam masker, Bersih-bersih pasti berapa basah sih? Kira-kira cak lah, 6 kali, 7 kali lah basah ganti. yang tahu kenyamanan diri kita sendiri kan kita Bapak Ibu ya. Nah, jadi kalau dirasa sudah tidak nyaman, lembab, boleh diganti maskernya. Ya, makasih. Jadi berapa jam itu, suster? Kalau misalnya kita umum ini, mungkin bapak-bapak ibu kan bingung ya. Pakai masker itu berapa lama untuk seharian itu? Iya. 4 atau 5 jam? Harus ganti atau kayak mana? Kecuali yang bersin batuk tadi Bu ya. Iya. Kadang-kadang berhari-hari dipakai. Ya simpen pakai lagi. Disarankan maksimal 4 jam untuk penggunaan masker. Jadi diganti. Jadi ganti terus baru. Iya. Cuman Pak? Baru. Gimana? Enggak pernah pakai ganti baru. Iya. Pakai pakai kan masker. Kita ini untuk kesehatan kita Pak Untuk kesehatan kita. Amun kita ngerasa biasa pegang pas Covid dan ada masker. Nah, untuk diri dia dewek lah, untuk keluarga dia, untuk melindungi diri dia dan keluarga dia. Tapi kalau CCDT, kalau lah, tidak tahu gitu Ibu jangan Bu. Jadi kalau ini, Keluar pakai. ayo. Di rumah nggak usah. Oh iya, benar, boleh, benar. Kita tahu. Di jalan kan udah Iya. Cak kami bro ini, tidak tahu dia bawa penyakit apa, apalagi ke hamil. Kalau berbagi penyakit jangan. Iya. Kalau berbagi gue, jadi boleh. Nah, Kan tunggu itu kan selalu hamil kan harus buka masker. Iya, benar. Hamil sekali di bawah itu. oh iya Iya kan? benar. Ada lagi yang tanya dah? Atau saran atau apa? Sini rata-rata habis itu belum cuci tangan. Ini Bu Siska. Bisa. Boleh siapa yang bisa cuci tangan dapat voucher. Nah, coba. Coba. Yang benar ya, yang benar ya. Tapi ya, Coba tegak apa kok? Tegak. sama kata tadi, lumayan di voucher belanja loh. Pakai belanja kayak Muhammad. Nah, iya. Sambil Iya. diomongin juga ya. Pertama, Kamera. Tangan. Dari sana ibu. Oh, dari situ. Mundur sedikit ya. Oke. Lanjut ke sini. Nah, Ke sini dulu, ke sini. Sela-sela. 3, 4. Terus ke sini. Ya. Sini. ini dulu cerita Nah, yang penting ibunya berani. Oke, dapat snack. Oh iya, susternya lupa mempraktek kita praktek ke. Oh sudah tadi. Oh ya benar-benar. Terus sini. Oke, yo. Lagi. Sudah. Iya, kayak gini kan. Lagi. Sampai bersih. Terima kasih Bu. Ibu Meli. Ada lagi dah? Coba aku nak nengok yang tepatnya. Bapak tadi ada ngomong yang mana kayaknya? Yang mana dulu? Nah, coba bapaknya dulu.
Kita dari Dari sini ya? Ya, boleh dari sini. Boleh, boleh, boleh. Ya, tapi coba tadi kok. Oh. Ya, oke. Kita lihat nih, Bapak ini ke belakang. Tiga. Tiga, empat, Ya. lima, Ya. enam. 6. Udah? Udah. 6. Sekarang saya ini, kita ulangi dulu. Ya, aku boleh. Ya. Lihat suster ya. Ratakan, Baru di ya, siapa yang bisa. ratakan cairannya, ya, Kedua telapak ke telapak tangan. Kemudian ke punggung dan sela-sela jari. Jadi bukan cuma gini doang. Ya. Begini. Ya. Nah, sebelahnya juga. Oke. Sudah itu baru ini ya. Sela-sela jari jangan lupa ya. Nah. Telapak tangan dan sela-sela jari. Nah, bukan cuma gini ya. Begini. Tuh. Keempat seperti Kuku tangan menggenggam. seperti menggenggam, saling menggenggam. Oke. Yang kelima jempol. Naik motor. Nah, diputar ya. Ya. Digenggamnya, Bu. Digenggam banget ya, Bu. Jempolnya yuk bersihkan. Ya. Gantian satunya. Oke. Terakhir kukunya ya. Nah, diputar jadi sampai ke ujung-ujung kukunya bersih. Satunya lagi. Selesai. Kukunya jangan panjang. Ya. Ah, dan Islam kan nggak boleh panjang nih. Iya. Yo. Bukan cuma gini. Yo, jempol kuku. Nah, coba ibu ini. Coba yang benernya, coba hadap ke sini, Bu. Ke sini. Biar kawan-kawannya bisa nengok. Nah, tuh. Ratakan. Pertamanya diratakan. Yang tinggi Bu, ada yang Mas. Nah, seperti ini. Ya, setelah tadi seperti ini. Sela-sela jarinya yang Sela-sela jari. Setelah tadi apa tadi? Ini, saya ini. Oh, ininya dulu ya. Telapak tangan, sela-sela jari. Sela-sela jari. Dari Kuku tangan. buku tangan. Seperti ini ya. Buku tangan. Ya, seperti ini. Nggak usah balik. Setelah itu ya. jempol. Jempol kiri. Terakhir. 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 Soalnya masih agak ragu-ragu loh. Ada nggak yang pasnya? Nah, ini apa? Coba. Ayo, kenapa maju? Lupa pakai gini. Coba. Biar kita snack. Tahu siapa yang snack, ha? Lagi awasi pasien. Oh iya, iya, baik. Ya. Silakan. Cak mana? Pulang, tadi pulang. Mek sabun dulu, mek sabunnya lah, mek sabun dulu. Mek sabun dulu. Nah, pertama saya ini ya. Ya. Saya ini. Dua. Terus. Pas main terus saya ini ya. Nah, ini. Pergi terus. Yang Terus, kedua. terus. Nah, ini ya. Ada ini terus ini. Ya. Ada ini. Bapak nggak Rut? Hah? Ini. Iya. Begini. Ah, ini. Ya. Jempol. Kayaknya dapet sampai ke atas. Ya, Ibu lihat dulu ada dokter. Sampai Ya, silakan. Nggak apa-apa ya? Ya. Ratakan. Coba ratakan, ayo. Ikut semua ratakan. 1, 2, 3, 4. Punggung. Tangan. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Terus. Macam mana lagi? Ini. Buku tangan. Gak usah digitik-gitik. Nah, ini Pak, nggak digoyang-goyang jadi sama ngitik-ngitik ya. Ayo, nah, ya, naik motor, naik motor. Nah, ini jangan kayak ini, jangan kayak ini, kayak ini, nah megang motor. Nah, ayo. Bu Siska PR. Ya, berarti harus Laporan BPI 100%. Ya.
PR ini. Kalau tiap hari mainnya awet muda gitu nih. Tenang Bu, ini Ibu Siska ini hobi dong ngajak ketawa. Ini bintangnya yang di Taman Edukasi. Kayaknya pertanyaan yang ini dado yang baca tapi terakhir pertanyaan lagi, ingat lah ya. Nah, kayak aku ini. Nah, kebetulan ada bocoran sebenarnya, tapi kata ini nggak sini. Kata ini nggak sini. Nah, bocorannya, Nah, tapi jangan kebalik-balik, jangan melit-melitik, jangan bingung jadi Kalau baca itu udah ketawa, Bu. Iya, bener-bener ya. Pertanyaan yang pertama tadi belum ada yang dapat. Yang benar. Etika batuk tadi ada berapa macam? Ada? Tiga. Sebutkan, coba Ibu. Sini Ibu, sini. Dapat apa? Masuk TV kita. Jangan lupa kita kalau nak nontonnya ada Instagram Promkes RSMH. Jadi kalau nak nyingok, aku tadi ada doa sama. Kasih masuk. Ibu agak sini biar dijingok. Pakai tisu, pakai baju. Dalamnya. Bagian dalam. Terus pakai mulut. Jadi ulangi dari pertama apa dia? Pakai masker. Tisu. Tangan, baju, dalamannya. Bagian dalam. Pakaian baju dalam. Ibu grogi dengan bapak itu ya. Bapak jangan bingungin Pak. Anaknya berapa Bu? 3. Lah sudah ada yang gadis? Iya, 2. Oh 2. Bapak, dosa jiwa. Itulah sudah bujang ayam. Dosa Bu, ya. Ibu tahu Pak. Jadi etika batuk tuh ada 3 Bu Pertama, oke? Masker, tisu. Kalau pakai tisu dengan tangan yang dalam. Pakai tisu. Kalau ada tisu, tapi jangan simpen lagi ini. Langsung ke Bu Jadi pengumuman penyakit ini. Kedua, mendekati tisu, kasih masker. Ngapa udah tak kelek ini? Nanya ngapa? Gitu Bu kalau Jen kan nggak mungkin lah nak mau manu ya kawan pasti tapi dia yang kelek gitu iya dia lakukan banyak gitu yang ketiga pakai apa? Masker. Masker kayak ibu ini bersin ibu nggak mungkin lah ibu nak bersin jadi pakai masker bersin kalau misalnya basah dibuang kata suster tadi dah siapa namanya tadi? Nah, dapat Suri. Dapat voucher. Kita dapat voucher M Hamad. Itu belanja di depan. Jadi lah beli susu. Ada kopi ya. 50.000. Lumayan ini nak. Ayo. Ada 3. Ada juga tinggal 2. Nah, Tadi. dan nanya boleh bayang nanya aja pasti kok. Loh, yang 2 ada yang lagi. Ibu ada pertanyaan apa? Apa deh? Kasih pertanyaan. Ibu silakan dulu materi tadi. Oke, Ibu tadi datang dulu ya. Ada Pak Bu yang Kan cuci tangan tadi Bapak Ibu ada yang pakai sabun sama cairan alkohol. Bedanya apa? Dan kalau dari waktunya berapa? Kalau pakai sabun, Kalau sabun 60. kalau yang tahu angkat tangan. Kalau yang sabun 60, kalau alkohol 40. 45 menit. Ada yang 45 menit. Kelamaan Ibu 45 menit. 40 detik. Tangan dulu, biar ini. Dan pertanyaan. Tujuan kita melakukan batuk yang baik dan benar apa Bapak Ibu? Coba tujuannya supaya apa sih batuk efektif? Kita harus kalau batuk tuh harus Ah. nunduk jari jangan Tunjuk
virus. Satu lagi. Kuman. Kayak percobaan dong. Supaya mencegah lingkungan. Kaki lu yang mana jawab dia? Oke. Kalau dua-duanya jawab bagi-bagi dua. Lagi dua lanjut. Mau pilih Siapa duluan jadi? Hah? yang jawab lagi dulu. Satu supaya tidak menyebarkan virus. Ya. Yang kedua, ya lingkungan nggak ini apa namanya? Tidak terkena itu hal. Lingkungan sebelahnya. Menyebarkan penyakit. Oh. Jadi jawabannya benar Bapak Ibu ya, untuk mencegah penyebaran virus dan bakteri. Satu lagi itu biar lingkungannya nyaman. Nyaman. Boleh Bu? Boleh. Boleh. Ya dapat voucher 3. Nah, yang mana ini? Jadi banyak yang penasaran Iya udah dapet. Aduh. Jadi caknya kita kasih gimmick bela si kok lagi kasih gimmick be. Lagi bung be sana be. Gimmick untuk gimmick yang terakhir gimmick si kok Gini tuh kan? kayak Souvenir. souvenir. Ah, souvenir. Oke. Apa lah Bu Siska? Ngapo lah gitu nak cuci tangan supaya terhindar dari penyakit apa we? Supaya ngapo? Biar bersih. Bu, berapa itu Bu jawabannya Bu? Minimal 4 ya? 4. Harus bersih. Coba, siapa tentang mendosa ngomong di belakang ya? Ya, Ayo sini deh, maju deh. Siapa namanya? Ayo. Jangan keroyokan. Oh, cuma saya. Ketemuan soalnya. Nggak masuk ke Instagram. Yang pertama untuk terhindar dari TB paru, yang kedua Cuci tangan. Untuk ngaku gitu nak cuci tangan. Supaya terhindar. Sudah dapat. biar terhindar dari bakteri dan virus, biar terhindar dari penyakit, untuk menjaga kebersihan, untuk menjaga badan biar terhindar dari sakit. Karena kalau kita nak makan tuh itu dari ngapo, kalau kita di kotor, itu di tangan supaya tidak terjadi apa? Biar tidak sakit perut. Benar. Kan tangan itu sumber penyakit. Tidak tahu kalau banyak kuman sini ya. Tentu. Jangan nyentuh pipi kawan kita. Di tangan dulu baru. Terus juga kalau kita makan kan masuk kalau perut. Kalau panjang telur cacing masuk. Terus juga diare. Nah, harus cuci tangan. Oke? Oke? Senyum dulu, senyum. Harus marah. Jadi manfaat cuci tangan itu banyak. Apalagi pas kamu yang misalnya aplusan nih naik bis, aku dari mana? Bayar pakai duit receh tidak tahu duit itu dari mana? Aku dari uang bersih ngelap, dari belanja pasar ngelap sana, ya. Bawa kuman ngedek-ngedek, kita apa sanjo, apa besok, salaman lah dengan pasiennya, menular penyakit. Dari pasien kita juga menular penyakit. Makanya Ibu Siska nih terus ngomong kemana-mana sebelum datang cuci tangan, sesudah gitu besok cuci tangan untuk memutuskan rantai penyakit infeksi, ya. Udah dah Bu. Aku takut salah Bu ngomong. Yang masuk ke ini ya, yang paling ngoceh ini. Tidak ya. Jadi coba yang menang tadi yang namun tadi dari dulu kita foto dulu aja aku saja foto oke kami ingat kan itu apa sama ini yang di dapat kita dapat lanjut. Ibu boleh dipoto Bu? Boleh Selfie. Ada saya bilangnya sini. Cantik. Pak Benny kalau tadi tertentu Pak Benny. Cakep jangan makan baik. Ini masuk YouTube loh. Masuk YouTube ini. Ganteng-ganteng. Ganteng, cantik. Kocoknya dulu dibagi. Hah? Kocoknya dulu dibagi. Belum biar lagi Ibu tuh tinggal Terakhir aja enggak apa-apa. bisa buka. Saya lagi bentar aja. Foto aja dulu. 1, 2, 3. Jempolnya boleh dong. Jempol boleh. 1, 2, 3. Oke.
Oke, ya silakan. Oke, aku udah terima voucher. Nanti ya. Nanti Suster Nita, apa deh? Anin. Ah ya, Nita terus saya lemah Nita pesan aku ya. Lemah Anin apa Nita? Nita ya, nah bapak itu ngomong Nita balik suster Nita. Anin tuh Anin ya, benar deh. Anin kali ya. Dah. Dah lagi vouchernya Ibu Nita antarkan ke Bapak Ibu sekalian bisa dimbe di M Hamad paling tidak besok lah jangan sekarang belum aku antar yo pasti nak balik kapan hari ini cuman weh yo aku usaha ke gue aku bisa pinjam tak bu gatel ya ibu happy-nya karena balik ibu balik ya bayu. Oke, kemudian kita belanja di M Hamad senilai 50.000. Kalau misalnya jangan kurang, sayang belinya tak balik. Kalau lebih nambah nombok, nambah Pak untuk ngopi kawan aja ngopi Pak Aja kopi ngopi. Join kan? Join sama Pak. Ada enjoy ibu itu dapat gini kayak Bu. Ini campurnya bawa gue minta Pak kopi oke. Aku ibu itu nak lagi minta yo. Dah. Kayaknya happy galau, seneng galau ya. Ada pengawas ini? Alhamdulillah. Bilang capek kamu hari jadi. Terus semangat. Udah kita tutup dulu penyuluhan kita ini. Semoga penyuluhan kita ini bermanfaat untuk kita semua dan jangan lupa diterapkan. Ya, walaupun sepele tapi penting, banyak manfaatnya. Dari kita bersin penyakit apa-apa itu kan nular kemana-mana. Kita menzolimi orang lain. Maka dari itu kalau kita tutup masker penyebaran virus tidak kemana-mana. Terus juga cuci tangan. Cuci tangan ini jangan lupa terapkan. Sepele cuci anak kita ajari. Beda strep, beda batuk-batuk, penyakit lainnya, Nah, mampu diterapkan di depan sehari. Nah, ibu kan ke ruangan dikit kan. Aku dapat snack. Cuci tangan dulu. Ibu pegang kursi, tidak tahu kursi ada penyakit apa tidak, Ayo. Demikian penyuluhan kita tutup dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Bu Siska atas kesempatan memberikan ruangan ini dan pasiennya dan Ibu sebagai narasumber. Bu Nita bukan Amin ya. Ibu Nasiba ini Ibu Nasiba dari tim promosi kesehatan juga ya. Promosi juga. Kalau ketemu siapa be? Ya kami ini kadang lupa banyak nak ini sombong. Iya kami itu lupa banyak ingat ya. Dah, makasih Ibu ya.